Manipuri Wari pambi channel tabiriba pumnamakku amuhana taram noksari ngasisu myamgi ngaihak pothananamagidmak anouba horror story amakak puduna lakchri horror story sigi maming Soirel Mihat hariba horror story sigi writer Amujao Elangcha hojik taminarasi horror story Soirel Mihat Kilon sarse angang hek oirangai dagi hauna natai putai sarakte makutta nauri ama paiduna hat payade haina habarda tv da lauriba usi kwaya kaya mahagna tatana hali khara saur klaba matamdana masanga khok chanabagidama thamba mapagi license kan puduna sarkarna kapayade hat payade haina thamliba atang basa kaya use kaya hektamak hato I Kilonsar Senapati District ki Katomay village dagini mama mapana pisat piklingay dagi hauna mahak matomta pokpana yamna lunasana tawjarakibani matomta po I lunasana tawi haibagi matik lamsu pajana di helakki laik tamba school na thaki makuta nauri mapaiduna usek ani ahum hatnaga hekta purakani mamanaba singa Kana khidaba numitpu yaw khidama ale ngasidi kilonsar amapagi miyengda angang oina halabasu mapung maray faraba pakhang ama oire makuta nongmay mapaiduna sa kapasina magi mathauni mama mapana sarkarna yamna tangna yoksaba miramdagi pairako se kaya sa nga kaya hatananaba Kana radio da vida awareness kaya tauribado kulgi lusing busing na kulda pangkokpa awareness camp kaya mamamapati tattana yauribani kumna makado masanupa kilonsar da gyan tana na batakpa haibase aungba phenda khut thinjinbaga sab hek manar thoi nong magi gyan tarakadra hairaga nong magi gyan mangsilakpagum hena ngausinaba henjila I lalhoba yauba mioi singasu matinai mahaksu lalhoba yauribra haibasu yaudabagum su tawi yaubagum su tawi mama mapa aniado yamna matha sare katomai village da ina khunba singi ming panabada mama mapa aniadugi mingsu yauribani adubu masanupa oktabanina mama mapa aniado Sa thong bachara basu saugri thong bachabaga sab hek manai mahau amata yaude kilonsar gi mama mapa aniado ngasidi saksangda chujak punna anouba wakhal ama lai wari haudong na rai masanupa se matu ama thijin birasi matu thijin ladi soidna gyan tara ani matu masanung sibagi wakhalda maha gyan tara pasu yaina haina handuna leijariba malsang sing puthokuna khara thapa khuldagi nupi ama ngangarurasi lepnare makoi gi khuldagi di hangbagi wa laite kilonsar gi mong matauda tin sitaba laisa amata suyaudabani kilonsar gi mama mapa anina lanai lona thamjaramba paisa kaya puthokna duna iroi ani ok ahum kongduna tadu vidagi sabi ama chauna luhongbire Torelgi singna hangat na selo yadabagum kilonsargi poglak ngai degi angang oiri ngai degi susindura lakraba hainabi kaya ngasisu thadokpa laite nungaiba laubadi hai adubu nungaiba pithokpadi haite mahak kinupibu lunasana tawbagi wakhal mangonda laite magi hainabi saba thakpa mamanaba singpunduna ngausinaba ngasisu lepa laite Kilonsar gi mama mapa animak kokta sampurambado kokta khutnoina haptuna masanupa gi damak ungduna laikre kari daubagi sujanomjar dauribano aikoisu araiba khara chathoklaga nungaina sikhraga loire haibagi wakhalda khong khut changna tingthoktuna o khongna kamina de haibata makhak I mamau nupibudi mama mapa anina luna tawbidi tha khara lairagadi
kilonsargi nupi ado mirole mirolaba amanga taruk sujilaklaba matamaduda kilonsargi mama mapa anina kilonsarbu ongsinduna mahaki nupina garbabati oiringaida sanga hatpa mihat mipun tauba mi phuba saiba jiba hingsa tauba yade haibagi maramda yamna kupna takpi tambirami kilonsarna ama khoi ki mathakta aeroplane pairakpa makhol tabada macha anabadu phawba hundoklaga khulgi mi pumba khulda oina thoknaraklaga aeroplane yengpado adugi matamdo natiye asumna hekta khumdora I mama mapa animak sauning mana taina pham khangdana mama mapa ani ado purak purak chaktuna khangwani masabu maton tapokpani mathantani haina kena mauna yolakpagi mahainani khanduna makoi kana adasu tainarude nongmasu kilonsarna saji asibama yalaga pura I mado obada mama ado yamna langtaknarami ibungo nangbu nangi natuna miroli ngaida asigumba thabak ase tawganu fate fate haina kayarak hana hai khrabane nang ase onthok na gyan ta dedako haina mamana kapcharami kilonsarna poraklibu saji ado azana mamana ba ni humga semduna party tawthoi aduga mirolibi mahakki matu adudasu pijarami mahakki nupi adudi kanna yajadabani kilonsarbu ibadagi namduna saji thongbado saningdana sakhi mahakki nupina ha sujilakaba matamaduda katomai village ki khuladuda posting taduna laiba maitai ozama selgi demanda makoina faduna thamki matam khara hamlaba matungda sarkargi maikaidagi mahakku tekta kaidana thadorknanaba tampaki mafam kayada wakat mifam phamba mobile da TV da radio da mahakku thadok piraknanaba apil kaya tawnarakki umnamakado kilonsargi mama mapa anina kilonsar da maitai ozado thadok hinanaba kanna hairammi adubu kilonsar amadi mahakki kangbuna selfie drive fawba sungtha thadok loi makoina kaidawba ngamgadage haina yamna kanna mungnarakki sen phanglaroi hanglakpadagi kilonsar amadi mahakki kangbuna kilonsarna lusingduna ozadubu phuba saiba tawbada soiduna ozado sire ozaduna sikhraba matung hapta amarom lairaga kilonsargi nupi ado angang unare adubu yamna laibak thibadi angang ado polakpa matamda makut mari makong mari palakki ngang ado soirel loina pokle haibase umnamakna khangnare mama mapa nasu kilonsarda nangna aikoina haiba wa inkidaba hattaba thabak kaya tawkhibaduna nasa asida khutam laklibani haiduna sairami kilonsarna mawalaw teta amuk poklaga loireta haina yamna usit thawaidana tawrami soirel loina poklaba angang ado pung ani ahum inglammi aduga kapsu sungkap kapte mapa kilonsarda angang aduna unna yengammi ahumuk inglamlaga angang ado sire siraba angang ado kilonsarna awamada hapsilaga mi amata hangandana makutta nongmayama pairaga mamanaba aniga loinana suklaba umangda mina sangoidaba jagada humlununabgidamak ukirami hanayamna sangna umangatuda makoy humlak minaraba matungda kilonsarna hairai bai angang pa likli ama laururaka angang se mari thok siraw chako siraw mamanaba duna taleta pai adudi wari sana sana talingaida kilonsarna khawda haplaga puriba angang ado pring pring khawdo sunglakki kilonsar ang prek hangki angang ado hinglakle haina angang ado khawdo laimaido thamlaga makoyna khawdo hangdoktuna yengmu matamda makut mari makong mari soirel loina poklaba angang ado huk hawgatuna phak phak
papa papa haina kauramlaga angang ado gurung gurung chen khirami kilon saramadi mahaki mamanabasing aduna tanaduna pakhat boy kari boy nongmai na kaplamni angang ado pak noktuna mathakta parap takhat khirami makhoi ahumna tanaduna nongmai na pakta kaplamni Soirel olaba angang aduna mathakta chong tharaktuna kilon sargi mamanaba amagi mangak samda ap ponduna khaurida mayana kanna sikkuna lairami phibam adu ubada pakhatpa henman khiduna kilon saramadi mamanaba aduna angang amadi mamanaba du tamna nongmai round kya masing khangdana kapsin ki mamanaba du su ina puntai tairaduna nongmai na panbagi dakham mayam ga loinana pudakta mafam aduda hawai thakre angang adu su ina puntai tairaduna mafam aduda taduna lairi kilon sarna nungsa sor asang bamatang sang na hondoklaga angang adugi manakta tapna sangsilakami taduna lairi ba angang ado huk hagatuna amuk kilon sargi makhongda kanna kolaga mayana sikpa horakki kilon sar tawham khangdana pakhatpa henman khiduna kanna lauraklami mamanaba aduna angang aduda nongmai masing khangdana kapsin ki mahaki nongmai maru adusu loire madudagi mamanaba do tawham khangdaduna pakhatman khiduna mafam adu thadoktuna chen khirami kilon sargi makhong ado ingna hingsana soklabada kilon sarna nongmai maning aduna angang adugi makokta hanjin surami adubo angang aduna kolaga mayana siklibado sungtha thadoklamde kilon sarna kanna lauraduna nongmai ado maning mamang onaraga maru ama angang aduda kapsilami Soirel olaba angang ado makok ado punchai chairaduna laimaida ingna hingsana taduna laikre kilon sar soklaba makhong ado singduna singlamda nongmai ado paiduna kakhalaklammi tuklaba umang aduda hokleba thaudok ado kanamatana khangde mateng pangbinabasu kanamata laite tunglamdagi papa haina Soirel olaba ngang aduna tawraklammi kilon sar amuk hena akatkre kuna yangna makhong ado singaduna prap sena aduda akat palaknari tunghandana yenglubada makut mari khung mari pan ba angang ado makok ado tangkai ama ingna hingsana kairaga makok tangkai amaga loinana tapna mahaki tungda inaraklammi kilon sarna Soirel ado tamna nongmai maru ama kapi adubu maru ado pandre mathangi maru ama somuk kapadadi maru yaudraba nongmai ado paiduna kilon sar chatpada hena lumna nabani khanduna nongmai adusu langthokre duga masada yeptuna porakpa rambo knife suri masada puthokuna makutta setna pairamni aduga tapna salami unghanduna yengbada angang adusu khara yang khalaktuna mangolamda naksilakleibado ubada kilon sar pakhatpana masada yauri haiba phawa kauri angang ado parap tanaraktuna mahaki mangaksam tamna songsilaklamni kilon sarna makuta pairiba thang aduna angang adu tamna haibada angang adugi makuttuda yalubada angangi makut nama ken khirami kenduna lairiba kut ado pungti tungduna lairamlaga kilon sar tamna muk kut aduna changsilaktuna mahaki makhongda kanna singlammi kilon sarna mahaki thang aduna angang aduda hanjin thilami adubu angang adudi pak noktuna mahakna hangna thiliba kut aduda mayana kanna siglakpada kilon sar naman khraduna thang ado thadokre pokpada ngairiba Soirel olaba angang aduna hanjin sargi masa sing aduda mayana siktuna ingna hingsana sokhalami pokpada ngairiba angang oijaraba su kilon sarna rel adubu tanthok khinanaba langthok khinanaba kanna honaraba su mapanggan kanba mangondagi hen thibana upai leramde lamlaki sa kaina sarak tamkhraba
piklaba sagum kilonsargi masa pumba ihingna hingtana macet tana choklami el Soirel olaba nga adugi mayado lamhuidagi su hena thaurami chongsilaktura kilonsargi mangaksam tamna paisilaktura mangaksam-gi saru aduda umkhre kilonsargi mangaksam-dagi ina peresana piri kapurukli upay leitraba kilonsar mahakki aroiba matam lakli makhong ado pidring kauduna mahakna tawkiba papki mahi phangli kilonsargi hawaina sargada satnanaba lambi leitabadagi upay leitabadagi narakta oina kumkhre somdana kilonsargi mamanaba aduna yumda paupiduna yumgi miyoi singamadi kulgi miyoi kharana makoina laihoriba ubang aduda kilonsargi asiba masa amadi mamanabagi asiba masa do punna laukatuna mafam amatada punna lairon chankre aduga imung aduda Soirel ado amuk hanna halagtananaba aroiba mathau mangamsu pangthokki kilonsargi nupina mahak amuk hanna mapam lamdam tadubida halagtuna mapuroiba kilonsargi papsing ado koksananabagi-damak handaki mapok asida afaba karma khara taurage khanduna homama lingkhatuna kana leijadraba angangsingda mahakna mahakki leijaba maran mathum pumba kathoktuna dan tauduna mukhanna yum pandana mapuroibagi thawaina mathangi mapok amada pap leitaba misak ama oina poknanabagi-damak isorgi mafamda prayar kayarak hanna tawjakhi aduga mahakki mapunsisu mapuroibagi afaba pap koknanaba thabaksing adugi-damak punsi kathokki. You must die.